Nah, ini kondisi sekarang kita bawa jalan. Kita lihat baterainya ya nggak ngedrop juga ya. Speed 1 aja karena tangan satunya sedang megangin kamera. Kita lupa bawa holdernya lagi. Dikecilkan. Coba di sini aktif. Yang cukup rusak di sini. Kita coba apakah konektor ke baterainya lepas. Mudah-mudahan enggak ini. Oke, sejauh ini masih aman. Oke, saya tutup dulu karena ini tidak bisa satunya mau untuk memakai kamera. Sampai jumpa di video selanjutnya.